Een Mäakje sajcht to äaren Jeliebsten, to äaren Frint: Weetst du waut? Mien Pa, dee es sea jlekjlich, daut du een Schriftsteller best, daut du eena best, dee studieren deit opp aule Schreften, dee Bieekja schriewen deit. Ah jo? Jeit et dien Pa scheen läsen? Nä, daut nich krakjt. Daut jeit nich om de Literatur. Daut Thema es, dän väajen Frint, waut ekj haud, dee studieed Boxeo, aulsoo wia een Boxer. Un dan kunn dee, aus dee am nich mea wull, kunn dee am nich rutschmieten. Un deswäajen es de Freid, daut du een Schriftsteller best, deswäajen bloos, wan du eemol däm nich jefellst. Na jo, daut woat je nich krakjt de baste Lob jewast sennen fa disem nieen Frint, wäajens daut bediet, daut hee irjentwua schwaka wia un daut ieeschte Moment flieen kunn, wan dee eent waut däm Pa nich jefelt. Maunche Mamasch un maunche Papasch, dee sent soo, wan mie eent waut nich jefelt, rätst du mol met diene Kjinja doaräwa? Na, nä, räd nich soo sea doaräwa. Rätst du met Gott doaräwa? Na, nä, räd ekj nich. Aulsoo eefach onen to räden, wan mie eent waut nich jefelt aun mien Quadrat, okay, dan lot ekj daut doch, ooda woa eefach doll, ooda vesäkj däm rut to schmieten, ooda vesäkj eent waut daut Läwen kompliziert to moaken. De Bibel sajcht ons en däm Bereich un en väle aundre Bereiche, enne Städ daut aula no onse Näs no rant, jeft daut jemaunt, dee noch weisa es aus wie. Un daut es Gott. Doa sajcht et en Jakobus Kapitel 5, opp woat daut hia von de Heilunk von de Seel un von Gott sajcht, Jakobus Kapitel 5, Varsch 16, dän latsten Deel, sajcht et: Daut Jebäd von däm Jerajchten kaun väl erreichen. Daut Jebäd von Jerajchten kaun sea väl erreichen. Wan du een jerajchta Mensch best, dan kaun dien Jebäd väle Dinja doonen. Un eenje jleewen dolla aun äa Mul ooda aun äare Fust aus aum Jebäd. Soo aus dis Maun toom Biespel jleeft dolla aun sien Ekj un daut derchsaten un rutschubsen wellen aus eent waut toom Biespel fa daut Mäakje bäden. Soo, wan diene Kjinja, wan du Kjinja hast, dee noch nich groot sent, es eene goode Jeläajenheit aunfangen. Daut brukt nich aunjefongen to bäden, wan eena Liebschoft haft, sonda em näakjsten Moment sajen: Ekj jleew, daut mien Jebäd, daut Gott daut erhieet. Un ekj jleew, daut daut een Senn haft to bäden un nich bloos sajen aules, ekj well daut aules soo doonen aus ekj daut well. Ekj well daut aules no miene Oat un Wies no doonen. Dan daut Jebäd moakt ons selfst weisa, moakt de Kjinja weisa, moakt dän Omjäajent en dee Form, aus Gott daut well. Wiels hee kaun emma een bät wieda kjikjen aus wie, nich mau een bät, wiet wieda. Soo, woo es daut en dienem Kontext? Sitst du aules bloos no diene Form no? Daut jeft soogoa soone, dee sajen, Mäakje waut sajcht, ekj sie Christ. Un hast een Frint, jo, es dee Christ? Nä, es nich. Daut es Götzendienst. Wan een Mäakje, christlichet Mäakje, een christlicha Jung sajcht, jemaunt, dee nich Christ es, na jo, oba dee haft Jelt, ooda sitt daut schmock, ooda daut woat eenswan noch funktionieren. Gott es sea kloa en däm Bereich. Jemaunt, wäa Jesus Christus leeft, sieekjt eene Persoon, waut Jesus Christus leeft. Un daut sent Menschen, waut toop bäden kjennen. Daut jeft Menschen, dee kjennen met Gott räden dan. Nich aules nom Ekj no gonen, nich aules no de Haunt no gonen, nich aules no Mul no gonen, sonda en däm Bereich met Gott räden, daut hee no onse enne Seel schaufen deit. Un wua twee Menschen eenen deepen Fräd haben, kjennen dee dolla toom Säajen sennen, eena fa däm aundren. Ekj mucht die Moot moaken, wieda dee Situationen, waut du noch nich aula gaunz kloa kaust weeten fa de Tookunft, eefach wieda Gott froagen, wiels dee väl mea weet aus du un ekj.